Hadar hastewa tabu kwchajak tongkho kwbangma Tiprasarok lockdown ni jarao janani nungnani rang puisani bialni jwngjalo klai laijak. Hadaro kwchajak rokno hastewa Kiphil tubunani bagwi kwbangma tang bwtang nahari sebrojak phano yago Android mobile kwrwi bank account kwrwi wngma bai hadaro tongnai rok hapang saklai mani koktwma rok bai hachal wngjak Bangalore samung khlaina hwnwi thanai khorok Tisa Shikla Tiprasarok jwngjalo klai tongnai lukurok khumbai koktwmani bisingtwi borokni bagwi Nogo Kiphilnani tei Chubamungni bagwi hapangni thani tei hasteni khagwnang lukurokni thani koimung nohor hoka. Pula no khulumka khumbai sandal no tang amara Bangalore samung tangna phaimani prai 10 din herok samung khlaika open pore mo lockdown nunggi thangka tabuk sak jora to mane kunu rang bokri khasini je yago tongmani sangrai tonglaika tang songo bo Bangalore ni kaisa Malur district ko songor samung khanya phaimani song tabuk mase amani ngangui tongkha songor tongo 11 jona ani bumung hingke homchang deborma ani para hingke khwai rajnagar district hingke khwai hingke songo jaga 11 jona tongo kongma telamura ni rok simna ni rok edesi ni rok tongo tang ke sin yago mobile bo kore sin tem mon se serang te sin video rohor mang khamu tang ke sin yago mobile kore ni bangai sin rohom maya sin oda tong hani sin khorom ni pan pan sin mobile kore sin bunni nuk ya sibo sia nga sin tabu khosa borno contact mangkha nga mane khalklai di no onte problem ngi tong kang ke Misalkan ke seng ojaga borok kemani sini 11 jona ni bisingo tong hani sini yago tabu khoroksa ni account dong ang ni jini bo ani account kre tor jo tin account kre sini khoroksa ni sini na da bini misi khoroksa account tongo o account bo je sini yago jarang tong mani abo sung to sun sai pe ka sung tabu mai ma jang sung salo phatisa ka sawi mang pre sapta kaisa hata kaisa like asung salo phatisa ko mungsawe iko tini ni mai si boho kelaya ko sung jodo si mai si boho kelaya sung tini mai masa ya ko nga sung tatam khanya ni kunu su gyang gi jongkha tatam khanya sung yago habo kori ka uno so sai ko jago sini haste ni kumpoi channel no ngata sung tam haste nai ma thangno sung ko jago sin bang tam khlaiman sung kisa help nangi tong khatabo ga asuno